أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يأتي بالحسنات إلا بالله. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم السابق الباشر النذير الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ليس السعيد لمن لبس الجديد، وإنما السعيد لمن خاف بالوعيد. ليس السعيد لمن تزين بزينة الدنيا، وإنما السعيد لمن تزود بزاد التقوى. ليس السعيد لمن طعم الحلاوة، وإنما السعيد لمن ترك العداوة. ليس السعيد لمن ركب المطايا، وإنما السعيد لمن ترك الخطايا. ليس السعيد لمن بسط البساط، وإنما السعيد لمن جاوز الصراط. ليس السعيد لمن يعيش بالمشهور، وإنما السعيد لمن يعيش بالمشكور. ليس السعيد لمن شرب الخمر والبير، وإنما السعيد لمن اشتغل بالتحميد والتكبير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, terimo kasih dan yang berhormat sahibul fadilah yang mulia, kepado Rong Yi kito dan kepado Soco dan kepado Tuan Imam, Khatib Bilal dan semuo kepado ahli jawatankuaso masjid, neh, dan seterus kepado ketuo pimpinan masyarakat daripado Tok Nebe, Tok Mene, ผู้ช่วย ปรส, อส. dan ชรบ semuo, dan kepado pemudo-pemudo dan jugo pemudi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan seterusnyo kepado kaum ibu dan kaum bapo, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang mano hadir bersamo kito pado male yang mulio ini. Dan sayo ucap terimo kasih sebanyok-banyoknyo kepado setiap pihok, kepado setiap kelompok, kepado setiap golongan yang mano kerjo samo, yang mano kito bekerjo samo, yang mano kito bergotong royong, yang mano kito niat yang baik, niat yang ikhlas. Mako mudah-mudahan dengan niat kito yang bersih, dengan niat kito yang ikhlas, kito dapat balasan yang baik daripado Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah, sekali lagi kito mengucap syukur ke hadrat Ilahi yang mano Allah Subhanahu wa Taala wi maso, wi peluwe kepado sayo dan jugo kepado kaum ibu dan kaum bapo, muslimin muslimat, hadirin hadirat, dapat kito bersamo-samo pado male yang mulio ini. Dan mudah-mudahan perhimpunan kito pado male ni dapat maghfirah, dapat keampunan daripado Allah, dapat hidayah, dapat petunjuk daripado Allah, dapat inayah, dapat pertolongan daripado Allah. Nah, dan minto mudah-mudahan dengan sebab perhimpunan kito pado male ni, yang pentingnyo ialah dapat mardatillah, yakni dapat redha Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kerano tidak ado doh bendo yang sangat berhargo, bendo yang sangat hargo maha, bendo yang sangat nilai besar di sisi Allah, ialah apabilo kito dapat redha Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, ado satu firman Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Allah Taala kato, كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, Allah Taala kato, كان الناس أمة واحدة. كان الناس adolah manusio pado zaman dahulu. Ore panggil كان فعل ماضي, menunjuk tah maso lamo, maso lepah doh. كان الناس adolah manusio pado zaman dahulu. Yakni ulama tafsir, yakni pado zaman alam arwah lagi doh. Kito manusio pado zaman alam arwah, mako pado maso tu Allah Subhanahu wa Taala, dio tanyo kito semuo manusio, belum daripado kito nok mari dunio, belum daripado kito nok kena alam dunio, pado maso alam arwah, Allah Subhanahu wa Taala tanyo. Allah Taala tanyo ano, ألست بربكم؟ Allah Subhanahu wa Taala tanyo kito semuo doh pado maso alam arwah, ألست بربكم؟ Adakah tidak aku ni Tuhan engkau? Aku sebagai Rabb, aku ni sebagai Tuhan bagi Tuhan, bagi puak kamu semuo? Mako kito semuo jawab, قالوا بلى شهدنا. Kito ni kato yo belako. Kito ni menyaksi belako. Jadi nok bagi tahu kato كان الناس adolah manusio pado zaman dahulu, manusio pado zaman alam arwah. Kito semuo manusio tu jawab yang samo sebagai أمة واحدة, umat yang satu. Pado maso dulu tu manusio أمة واحدة, أمة واحدة, umat yang satu. Ha ni manusio pado zaman alam arwah. Tibo-tibo manusio ni takkalo mari dunio. Manusio ni apabilo mari dunio ni terlupo kepado Allah. Manusio apabilo mari dunio, dio terlupo kepado Allah Taala yang menciptokan dio. Manusio ni apabilo mari dunio, dio tak takut doso, dio takdok nok kepado pahalo, dio takdok bezo syurgo nge nerako, dio tak beramal kepado Allah, dio terlupo akhirat, dio kuat dunio, dio tak kenal Allah, dio tak Dio tak menuju kepado jale sebenar di sisi Allah. Mako manusio ni tak kalo lalai. Manusio ni tak kalo lalai. Manusio ni tak kalo telupo ni. Alhamdulillah. Nasib baik. Kalu Allah Taala halok, kalu Allah Taala halok wi kito lalai, siak kito. Sebab manusio ni keno peseng ralik ni yo ralik sungguh. Manusio peseng tak kaba ni yo tak kaba sungguh. Manusio dio peseng jenero tu yo tido sungguh. Manusio peseng tak mikir yo tak mikir sungguh. Manusio hok jenero tu yo tak celek sungguh. Geno jenero doh nu. Hok ni ku keren ni keren. Ai, baru mula ni jenero doh. Ai. Ha, ni dio. Kama dio, manusio ni keno hok lalai, dio lalai. Keno hok telupo, dio telupo. Keno hok ralik, dio ralik. Pah manusio ni golek dio lalai bendo gapo? Manusio ni golek dio telupo bendo gapo? Yo bendo ni kecek mudoh-mudoh duo yo. Satu dunio, yang keduo akhirat. Duo tu yo. Masalah dunio ni kito tak telupo. Sapo dio gatek telupo make nasi? Piyo gatek telupo make nasi? Make doh gi, make doh gi nasi toyoh ni. Siak doh lah make doh gi pagi tadi, cek nok apo tu. Kalu sapo dio telupo denge make, ore tu tak lamo doh. Sebab tu ni, ha dunio kito tak telupo, ha make kito tak telupo, ha tido kito tak telupo. Dunio ni kito ingak semato-mato. Tapi manusio dio telupo bendo gapo? Dio telupo akhirat. Dio telupo kato dio ni belum kenal Allah. Dio telupo kato dio ni amale belum cukup. Dio telupo kato dio tu doso banyok. Dio telupo kato dio ni pahalo tak ado. Ambo nok royak ni. Hei, kito semuo ore di kapong gapo namo Betong ni? Ha, Betong kilo berapo minyok kilo sini? Kilo 29. Ado so jugo 30. Ha, tu dio ni. Kito di kapong Betong 29 ni. Nok bagi tahu kato kito anak-anak ore ni ado penyakit. Kito kaba kedok kato kito ni ado penyakit? Apo penyakit yang ado di kito ni? Yang pertamo penyakit yang ado di kito ialah kure pahalo. Dan penyakit kito yang keduo, banyok doso. Ni penyakit yang ado di kito ni. Kalu sapo dio mati kure pahalo, kalu sapo dio mati banyok doso, ore tu mati tuok penyakit. Mako insya-Allah, sapa maso doh untuk kito keno wak pahalo wi banyok. Sapa maso doh untuk kito nok bereti daripado wak doso. Mako sebab kato amale ni yo banyok. Ado amale badaniah, ado amale maliah. Yo amale ni duo. Satu amale badaniah. Amale peseng semaye, amale peseng bejale kaki gi masjid, amale bangun tahajud, amale peseng denga rang. Ha tu amale badaniah. Ado so lagi amale maliah. Apo amale maliah? Amale peseng harto. Amale peseng keno habih duit. Ha ni, tak ado apo dale kutek kerok doh tu. Ha, yo nok wi kito wak amal-amal maliah doh ni. Sabit ambo mitok. Hok mano mari male ni, kalu sapo dio wak duit mitok boh habih dale tong tu. Tera ko sekali. Allahu Rabbi ya Karim. Neh, ambo yak tu neh. Kalu sapo dio mari male ni, kalu sapo dio wak duit, kalu tak boh dale tong mitok yo mo pano. Gereng. Kedekuk sapa tuo ore gamo. Mitok wi boh. Kalu sapo dio boh duo kok, omo pano. Kalu boh 20, panje sikit. Kalu boh 200, panje lagi. Kalu boh 1000, mitok mati tuo yo tu. Ha ni dio, kito mari male ambo mitok. Buko telingo, buko mato, buko dado, buko otok, pah tu buko beg duit ateh. Ha ni buko mato, buko beg duit ateh. Kalu sapo dio tak wak duit, bereteh asai, pah tu sohaya apo? Ha, Allahu Rabbi, neh. Sapo dio yang Allah Taala wi harto, sapo dio yang Allah Taala wi kemudahe, bohlah duit dale tong male ni. Allahu Rabbi ya Karim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ambo male ni neh, alhamdulillah. Make kenye, tido jenero, pah tu jadi seperno male ni. Apobilo tuwe seperno molek, ha, menanti denga sudahlah. Male ning ni majlih zikir. Male ning majlih pikir. Keno wi pehe situ dulu. Male ning ni dah ialah majlih zikir untuk kito nok mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Dan jugo male ning majlih pikir untuk kito bersamo-samo kito pakat mikir male ning. Male ning majlih zikir dan majlih pikir dan majlih menakir. Tengok tu, tengoklah. Allahu Rabbi ya Karim. Kama dio? Ha, tu boh, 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 boh. Geno duk tukar, anu tukar boh jatuh lalu dah. Ha, boh, boh, boh. Tu gaya wak jenero tu. Wak jenero, wak cerdik sungguh. Boh, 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 boh. Allahu Rabbi. Mano royak ni? Tak royak teko mu tak tahu. Ore alim doh, ilmu banyok doh. Dio tu ilmu banyok. Alim, tibo-tibo dio kedekut. Ore alim nok royak ni. Tue ilmu banyok, ngajar sedak, kitab buleh baco, tapi kalu nok duit dio 20 ko sayo. Mano-mano ore alim, kalu dio kedekut, ore ning pun Allah Taala maroh. Ore ning pun jauh denge Allah. Ba'idun minan nas, wa ba'idun minallah, wa ba'idun minal jannah. Ore kedekut ni jauh denge manusio, jauh denge Allah dan jauh denge syurgo. Ni ore alim. Pah kito ore sesat, apo, kito ni ore jahil cerak-cerak. Buke jahil tuke, jahil teropong lah tu. Kalu jahil tuke tu, yo katuk kat sebeloh, ni teropong, duo-duo, lube duo. Kito ni jahil sodoh, kalu kedekut pulok tamboh, tak nok kecek banyok kito. Ore alim kalu kedekut lagi pun Allah Taala maroh. Ore alim kalu saye lagi pun Allah Taala nok duk jauh denge dio. Pah kito jahil sangat doh, tak panda lagi. Ilmu kito tak ado. Kalu kito kedekut pulok tamboh, jauh bena-bena kito nge Tuhe. Sebab tu male ning lah-lah mano keno boh banyok letong. Ha, tu boh, boh. Ha, tu. Ha. Masya Allah ni. Allah Rabbi, masya Allah, tu boh 1000, masya Allah. Ha, tu bagi mak tu mengaji masuk sungguh tu. Boh 1000. 20 kok tukar. Allah, aku dah uji dah. Ha, kama dio. Penyakit yang ado di kito ni, satunyo pahalo sikit, yang keduonyo doso banyok. Ni penyakit yang ado di kito ni. Satunyo pahalo kito sikit. Mace mano kito nok menghadap Allah? Mace mano kito nok gi jupo Allah? Lepah tu doso kito ni wal iyazabillah, summa wal iyazabillah. Doso mato, doso telingo, doso kaki, doso perut, doso segalo doso yang ado di kito. Dan mudah-mudahan kito mai dengar ceramoh male ni, mudah-mudahan kito mai satu padu male ni, insya-Allah, Allah Taala menggandokan pahalo bagi kito dan Allah Taala apung berabih doso kito. Insya-Allah, amin dah. Ha, tu dio. Kelik kasak firman Allah tadi. Allah Taala kato, kanan nas, adolah manusio dulu pado zaman alam arwah lagi. Manusio pado maso tu ummatan wahidah, satu umat yang satu. Manusio pado maso tu semuo tu berjuruh. Semuo pakat berime nge Allah. Semuo pakat takut ke Allah. Semuo ni pakat neh berime pado Allah pado maso tu. Apobilo mari dunio, manusio ni apobilo mari dunio, lalai, lalai, terlupo ke Allah. Tapi mujur, alhamdulillah. Mujur gapo? Faba'asallahun nabiyyin. Mako Allah Taala bakik nabi bagi kito. Sayo nok tanyo kito rama-rama male ni. Allah Subhanahu wa Taala, dio hata nabi mari jupo denge kito ni, kito mujur ke dok? Kito mujur ke dok Allah Taala bakik Nabi Muhammad ni? Mujur ke tak mujur ni? Lo geno senyak ni. Allah Taala bakik nabi ni kito mujur ke tak mujur? Ha, tu dio. Tak ado doh. Bendo hadiah daripado Allah, nikmat yang paling besar, nok lebih pado hadiah Muhammad tak ado doh. Kalu tak ado Muhammad, mace mano kito hari ni? Kalu tak caping nge Nabi Muhammad, mace mano kito hari ni? Dulu tu zaman jahiliah, kalu tak caping dakwah Nabi, kalu tak caping pengorbane Nabi, kalu tak caping kesungguhe Nabi, kalu tak caping mujahadah Nabi, mako Isle ni tak sapa kito hari ni. Lebih lagi tah Bukit Betong, jauh. Pening ai. Allah Rabbi ya Karim. Ni mujur denge sebab mujahadah, pengorbanan Nabi kito gerbe sungguh-sungguh. Sayo nok tanyo gapo betong male ni. Nabi kito Muhammad dio takut namo? Apo yang Nabi kito takut? Apo yang Nabi kito takut? Ado satu kali, Nabi kito dio berdoa di Masjidil Ijabah. Ore biaso gi dio tahu. Satu kali, Nabi dio berdoa di satu tempat namo Masjidil Ijabah. Nabi mitok kepado Allah tigo perkaro. Nabi mitok ke Tuhe ni tigo perkaro. Mano tigo perkaro? Yang pertamo Nabi mitok, mitok wi Allah Subhanahu wa Taala ni, mitok wi mengekalkan Al-Quran hinggo akhir dunio. Mitok wi jago Al-Quran. Sebab dulu-dulu ni, kitab banyok, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Mako kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, demo keh bih doh. Demo saling, demo tukar. Jadi menyesak pulo denge bendo tu. Mako Nabi kito mitok nge Allah, "Ya Allah, mu jagolah Al-Quran, ya Allah. Ya Allah, wi adolah Quran sapa akhir dunio, ya Allah." Sabit bertuahnyo manusio. Sapo dio yang hapa Quran, sapo dio yang mengaji Quran, sapo dio yang rajin baco Quran, ore ni bertuah hidup dunio. Ya hamilal Quran, qad khassakar Rahman bil fadli wat tijan, insya Allah bidukhulil jinan. Kalu sapo dio mati, kalu sapo dio peje mato, kalu sapo dio meninggal dunio, kalu dio tak pana baco Quran, ore ni mati teriak cerak dale kubur. Kalu tak cayo, tera mati tengok male ni. Ambo beraso ado rama-rama ni. Kalu sapo dio mati tak pana Quran, Allah Taala wi umur 60, 70, 80, gano kito tak ado maso langsung untuk ngaji Quran. Oh, sakit tekok ngajar ni. Jadi duk kato. Duk paling ni. Ha, tak apo. Male ni walaupun ku tak rok, aku serok, ku nok ok male ni. Dunio ni keno ok. อยู่โลกนี้ต้องทำใจครับ โลกหน้าจะได้ตามใจ dio kato. Pehe dok ku tahu kau. โลกนี้ keno ทำใจ. Keno ทำใจ. Apobilo โลกนี้ kito ทำใจ, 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 apobilo kito mati, kito peje mato, kito menghadap Allah, barulah kito buleh ตามใจ. Kalu dunio kito ทำใจ, tak mau semaye kito dok, tokse poso kito dok, sejik kito tak mari, Quran kito tak panda, wi mati jo, nati berjupo denge balasan Allah Subhanahu wa Taala, wal iyazubillah. Hei, mano-mano yang tak pana baco Quran, buleh mengaji doh. Ha, ni dio duk atah bukit takut tak ado mengaji. Ha, ni dio ni. Mengaji kato Al-Quran. Kure-kure ni ambo mitok. Allahu Rabbi ya Karim. Belum daripado peje mato, kalu buleh mengapa pak surah ning duk dale dado, tak apo doh. Mano pak surah? Yang pertamo Yasin. Yang keduo Taba. Yang ketigo surah Sajadah. Yang keempat Suratud Dukhan. Kalu ingat pak surah ning, tak apo lah. Kito nok mengapa 30 juz, pasal tak ado jale doh. Mengapa pak surah ni? Kalu tak ingat pak surah, ingat tigo tak apo doh. Kalu tak ingat tigo, ingat duo. Kalu tak ingat duo, ingat so tak apo doh. Ingat Taba tak apo doh. Ingat Taba. Pah Taba ni 30 ayat, ya Allah, panok ya. Kalu mengapa seayat sehari, sebule ingat. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sehari. Esok mengapa pulo? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. 2 hari hok mare terlupo doh. Tu tak ingat bab tua. Lah. Mengapa? Kalu sapo dio mati tak ingat surah Taba, ore tu menangih cerak dale kubur esok. Ado sore perempue namo Kak Wen Noh. Yo tu ku mengapa doh tapi belik palo Taba tengoh duha. Akhir Yasin kok mano tak tahu. Pah tu pinah yo wak. Aku tak ado belik ke boh. Ha, tak ingat mulo tak keno. Mengapa? Allahu Rabbi ya Karim. Insya-Allah ni. Insya-Allah tambah. Insya-Allah ni. Insya-Allah semua mengapa dah. Allahu Rabbi ya Karim. Nampak ni? Kemudian. Hafallah Quran. Nabi kito berdoa kepado Allah, "Ya Allah, mengekallah Al-Quran weh hinggo akhir dunio." Sabab Quran, ore Yahudi, demo nok uboh lamo mano doh. Demo nok ke, demo nok uboh, demo nok pelisu. Tapi Allah Taala jago sapa akhir dunio. Cumo kito je tak baco Quran. Ado setengoh demo tu, Allahu Rabbi ya Karim. Tue tu jua Quran kadang, tapi baco dok. Ha, tu berat tu nanti jawab lah. Ado setengoh jua wasbah. Jua wasbah nok wasbah baik mano? Ado belako. Tapi mengatik dok. Ado setengoh pero lembu banyok, gerbe dok ke tu. Pandai wak giye ko ore yo. 5,000 segiye, 4,000 segiye, tue tak gerbe yo. Nanti jawab lah. Hei manusio, ambo bimbe sekali kito manusio ni neh. Kito hidup dunio tu jadi hambo lembu. Berapo ramai sayo tengok di hari ni, manusio tu jadi hambo lembu. Lah nak hambo lembu. Napok zohe tue dok ikak lembu, tapi dok lembu dok ikak dio. Benate hok paling bodoh ni lembu, tak ado dok. Sapa dio mentasybih? Benate hok bodoh ni lembu. Beruk cerdik, pulah nyo panda. Ha tu dio, beruk ni cerdik ni, pulah nyo panda. Pah tu soba nga kenggo dio te denge beruk. Beruk cerdik, hanying cerdik, burung cerdik, haye cerdik. Tapi lembu ni bodoh susuk. Tapi ado lagi hok bodoh lebih pado lembu. Sapo dio? Manusio yang relo jadi hambo lembu. Ha, ni panah, ni panah nak dekat air ni. Gini napok nak murih kat aku ni. Sialah. Mano ceroboh jago ku tu weh. Ha, ceroboh baik-baik sini. Kereto ku duk mano cabut tayar tak leh kelik sungguh lah. Ai, mari duk bukit tak leh kelik jauh ni. Ha, jauh nak kelik ni. Ha, napok ni? Manusio setengoh-setengoh jadi hambo lembu. Balah mano jadi hambo lembu? Dok hari dok keno ikak ke lembu. Buke dio ikak lembu, lembu tu ikak dio. Ha, gano keno ikak ke lembu. Mari sejik tak ade. Ore mengaja tak ade gi denga. Ore be tak ade. Ha, gano tu? Dok keno ikak lembu. Ha, berah keno ikak lembu ni. Allahu Rabbi, lembu make repuk, dio make nasi. Napok cerdik dio tapi dok, cerdik lembu lagi ado dio. Ado setengoh demo tu dio hambo beruk. Napok dio tu dio heret beruk tapi dok, beruk dio heret dio. Napok zohe dio dio heret beruk. Heret gitu, heret gitu, tapi dok, beruk dio heret dio. Heret gi situ, heret gi sini, tapi sejik tak sapa. Tepak mengaja tak sapa. Sapa maso doh. Manusio keno malah sejik ni malah sungguh. Ore kapong Betong ni. Fok malah sejik, ku tengok kaki ku ceh doh. Tu sore malah. Oh, ni. Keno malah gi sejik ni. Dio gi sejik seminggu sekali yo. Bilo hari Maat. Tu pegi lewat. Neh. Teboh tak ade denga. Allah, jauh ayo. Bismillah. Ha, tak dekat lagi. Ha, tu. Ha, tu. Oh, ai pisik pok ai male ni. Masya Allah, kana ni. Okey sikit. Ha. Bergedah leh. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillah. Ha, tu dio. Ha, lain gitu. Ai. Allahu Rabbi, baso dio lah. Yo kereto ni kalu tak ado minyok, mapuh. Ore ceramoh kalu tak ado ai, bereti ceramah. Ha, dok ngan ai. Kama dio? Ha, kama dio tu lain doh tu. Hei, ado kato kat aku ni, duk leteng lek boh tu lu, mengupak sungguh. No, no, no. Mosoh modoh gayah pinah pak ore ni. Hai, mai denga ceramoh dok mengupak lok tamboh. Yo tu geno tak ade gapo dok gomo ai doh. Mu tak apo doh sajo ku duk menaho ni. Mu gamo tak letih keno ceramoh, letih ku sungguh. Pah ceramoh bek ku ni letih. Aku tak mai 40, 60 lambak. Aku 24, 27. Aku jijok sungguh. 24, 27. Pado 24, 27, kalu wak kereto yo parok minyok sampai keno kik gigi. Ha. Hei, senang. Yo manusio ni, kalu pesen jenih tak khabar, tak khabar sungguh. Pah kito dok tengok manusio tak kaba dok jenero tu nyanyo tengok. Sabe mulo-mulo kito gosok. Gosok, gosok tak kaba, kito gerok, gerok tak kaba, kito kocok, kocok tak kaba, kito jijok, jijok tak kaba, hok tu lah keno take ngan bajok. Sabe dok menake lah ni. Kito ni menake, menaka. Nok wi mikir pakak kaba ke sungguh. Kalu tak kaba lagi berat ke? Allahu Rabbi ya Karim. La haula, kito keno ingat. Kito hidup dunio ni sekali ning yo. Kalu kito พลาด คราวนี้ kito พลาดตลอดไป. Kito dunio sekali ning, ไม่มีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ tak ado doh. Kalu kito พลาด sekali ni, kito พลาด sapa bilo-bilo. Sabit keno sapo dio jadi hambo beruk nyanyo. Ambo nok tanyo bek terung-terung, kito bek terung-terung deh. ตรงไปตรงมา จะว่าอะไรก็ว่า แล้วค่อยๆ เคลียร์ มึงเคลียร์ กูกลับ กูไม่อยู่นี่ กูกลับบ้านกู. Ha, tu dio ni. Allahu Rabbi ya Karim. Kamari, ado setengoh di hambo lembu, ado setengoh hambo beruk nok tanyo. Biar kito mati dale kubo ni, lembu mai ziaroh kito berapo kali? Lembu ziaroh dale kubo kito. Hari mano kito mapuh, hari tu lah lembu mapuh. Hari mano demo sembelih wak make. Ore hidup make, kito mati doh. Ado setengoh, astagfirullah, dok jadi hambo papeh ji pun ado. Hambo derie pun ado. Gere doh ni. Bahaso Padoh buke jadi derie ni. Dio ni. Ha, tu dio ni. Jadi hambo getoh pun ado. Ha, tu dio. Ado setengoh jadi hambo ketung pun ado. Neh, nok murid awak duk padoh apo? Kito hidup dunio sekali ni. Kalu kito พลาด kali ni, kito พลาด sapa bilo-bilo. Sabit sayo royak dengan ikhlas. Sayo tak ado niat sikit habuk. Hok dok kato so duo tigo empat ด้วยความสะใจ. Hok dok royak ด้วยความจริงใจ. Percayolah. Semuo kito royak dengan hati ikhlas sungguh. Sebab ambo ingat gini, kalu kito royak dengan hati, kito royak dengan hati bersih, mudah-mudahan kelimoh kito kato tu masuk hati manusio ore dengar. Ha, napo? Sabit hari ni, yo nok ore sungguh hari ni. Tok ime, nok tok ime sungguh, tok ime pelong tak ambo. Sabit kalu pelong lah, oh. Buke di betong 2 miliar, betong nu, tak tahu. Ha, tu dio ni. Kalu di tok kotek, nok tok kotek sungguh, kalu tok kotek pelong-pelong lah, oh. Jadi tok bila, kalu tok bila pelong-pelong lah, oh. Jadi กรรมการ sejik, kalu jadi กรรมการ, kok dok make sajo lah, oh. Gere doh ni. Ha, ni dio ni. Nok ore sungguh, sabab lah ni akhir zame ni. Nok tanyo, kito lah ni awal zaman, tengoh zaman, ke akhir zaman? Kito ni akhir zame, akhir maso, akhir dunio doh. Kalu tak mikir lagi, wal iyazubillah. Di hari ni tubik belako doh. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Tubik habih doh lah ni. Ha, gano? Mato tubik doh. Mah-mah pun tubik dio serok doh. Tubik habih doh lah ni. Suk namo beruk putih pun tubik lamo doh. Beruk hija ado lagi. Tapi so doh tak tubik lah ni. Gapo? Ore rambut putih tak tubik mari sejik. Oh tu so tak tubik lah ni. Patang mana beruk ore tu. Allahu Rabbi. Rambut putih, misa putih, janggut putih, tak mari sejik lagi. Mari jugo tahun sekali hari rayo lah. Mai pulo ado bucu. Nok royak beruk deh. Napok nok mureh kat aku sial takut. Nok royak beruk. Beruk ni, kalu kito gite beruk, hok beruk mulo-mulo buleh, beruk haluh dah. Beruk werung, beruk werung. Pah tu jadi lia. Pelik dak beruk lia? Beruk mudo, beruk baru buleh, beruk werung, pah tu duk lia dengan gok. Tak jinok ngan tue. Pelik dak? Tak pelik. Sebab beruk mudo, beruk werung. Hok pelik hok ni, beruk tuo duk lia lagi. Hok tu pelik tu. Beruk tu rambut putih doh atah palo hari ni. Aku takut nok kelai sial lah. Ha, sial ke katuk jale habih sudoh ni. Beruk tuo tapi duk tak jinok lagi. Yo beruk tuo ni keno jinok doh. Keno tak leh lia, keno jinok doh. Kalu beruk werung, beruk mudo, duk lia-lia, baso dio yo mudo lagi. Ni beruk tuo doh. Gigi duk putung doh. Beruk tu, beruk tu yo ni. Neh, tapi dio jadi lia, tak jinok, tak kena gok, tak kena tepak, tak kena kemalo. Berat. Ado setengoh seminggu sekali gi sejik. Ado setengoh setahun sekali. Ado setengoh gi sejik sekali seumur hidup. Bilo pi mapuh gi sejik. Tu pun tak gi sendiri, dio mak usung. Pah gi duk depe lakoh tok ime lah tu. Pah buke gi semaye, gi tido. Denge bata, denge toto, denge ado cuko lekak. Ambo bimbe deh sapa situ tak keno kecek. Pah kito loni, walaupun kito jadi gapo sekalipun, kito lebih setaro mano, kito kayo setaro mano, apobilo kito mati, demo panggil mayat. Loni kito tok nebe, tok mene, นายก อบต. ปรส. ชรบ. กร กร namo tahu. Jadilah gapo pun, apobilo kito mati, demo panggil mayat kepado kito. Dale piye semaye mayat. أصلي على هذا الميت. Tak biaso denga lagi ni. أصلي على هذا التوكه diri, tak ado lah. أصلي على هذا التوكه nyo, tak ado. أصلي mayat habih. Pah mayat-mayat yang paling mudoh kali dale dunio. أصلي ميتي ميتا. Duit ore mati, buleh kito. Te berah denge telo, sekuk denge teo. Noklik duit minyak kereto. Oh, labo. Tak pandai jugo, bodoh. Allahu Rabbi ya Karim. Ha ning dio. Napok ni? Ha, kelik kasa cerito, Nabi kito berdoa di Masjidil Ijabah. Ya Allah, mu jagolah Al-Quran, ya Allah. Wi kekalah Quran sapa akhir zaman, ya Allah. Alhamdulillah, di hari ni Al-Quran masih dok ado. Di hari ni Quran dok ado lagi. Sabab kito je tak baco Quran. Kito je tak pado Quran. Kito je tak hafal Quran. Tu yang pertamo Nabi mitok. Dan yang keduo, yang keduo gapo Nabi kito mitok yang keduo? Yang keduo Nabi kito mitok, ya Allah, mu jange turun balo pado umatku, ya Allah, wi supo denge umat dulu-dulu. Ning Nabi mitok, ya Allah, mu jange turun balo pado umatku, ya Allah, wi supo nge umat dulu. Umat dulu, Allahu Rabbi. Umat dulu ni neh, dio saloh sikik Allah Taala turun balo lalu doh. Sabab umat dulu tak ado azab kubur. Soal Mungkar Nakir ni untuk umat Muhammad ya. Umat dulu tak ado soal Mungkar Nakir. Sebab Allah Taala balah lalu doh dunio. Umat dulu jadi kero, umat dulu jadi babi, umat dulu takkalo mati mayat berak, mayat jadi babi, mace-mace lah sejaroh sebut. Tapi umat Nabi Muhammad ni, walaupun dio tak semaye, dio di muko ore situ. Kalu Nabi tak berdoa ni, fok tak semaye jadi babi lamo doh. Kok Betong ni babi banyok ekor doh baso. Minta maaf ni kelolo. Tapi sungguh doh. Mujur Nabi berdoa ni. Nabi kato, "Ya Allah, aku minta padamu, ya Allah, mu jange turun balo, mu jange turun balo kepado umatku, ya Allah, wi supo nge umat dulu." Umat dulu ni kade-kade Allah Taala wi kemara sapa mati bih manusio. Umat dulu, Allah Taala wi turun huje boh, hinggo lakoh bukik-bukik. Umat dulu silap sikik jadi muko kero, muko babi. Umat dulu Allah Taala turun balo denge penyakik mace-mace. Tapi umat Nabi Muhammad, kito di akhir zaman, kito nok rebuh ketung berapo juto kali rebuh pun tak apo. Cumo tue napok kuaso dio. Apo tu? Mugo dio make dio. Lepah tu hatu pun lari bih keramak demo ni. Keramak ni. Jadi manusio sapa hatu takut ni berkak doh. Ore dio hatu takut keramak. Moto babo tu, masya-Allah, harano. Hatu takut keramak. Kama dio pemudo kito hari ni, masya-Allah, hatu takut keramak doh. Aku denga hatu kecek. Hatu kato anu, aku mato meroh, demo ni mato gelap baik. Oh, dio tengok doh, aku lari tu, Allahu Rabbi ya Karim. Napok ni? Ha ni nok kito khabar apo ni? Mujur Nabi berdoa, mujur Nabi kito mitok ke Allah, jange turun balo supo umat zame dulu. Tapi ingat, manusio takkalo bakik di pade mahsyar, يحشر أمتي, dihasyar, diberipung, dibakik mak pade mahsyar kito umat Nabi Muhammad, mace-mace rupo bakik di pade mahsyar. Ado rupo babi, ado rupo kero, ado lidoh jele, ado mato meroh, ado palo lewoh, kaki ke atah, mace-mace, Allahu Rabbi ya Karim. Napok neh? Tu yang keduo Nabi mitok. Dan yang ketigo, ha ni nok kecek male ni neh. Ha, berdepan nak nyo ni neh. Hai, itu dio. Oh, 45 minit doh derah doh. Ha, nok seje doh. Dan yang ketigo Nabi kito mitok. Apo yang Nabi kito mitok? Ya Allah, jange wi baloh lah umatku, ya Allah. Ya Allah, Wi satu pehame lah umat ku ya Allah. Ya Allah, jange wi pecoh lah umat ku ya Allah. Ning Nabi berdoa. Makno kato Nabi bimbe buku pecoh beloh. Ngapo lagi tu? Nabi mitok kepado Allah, "Ya Allah, jange pecoh beloh lah umat ku ya Allah. Jange wi baloh lah umat ku ya Allah. Jange jadi musuh lah samo umat ku ya Allah." Ning nok wi kito khabar apo ni? Nabi kito tigo perkaro yang Nabi kito berdoa kepado Allah. Yang pertamo, dio mitok untuk mengekalkan Al-Quran sapa kiamat. Dan yang keduo, Nabi mitok, dio mitok supayo apo namo? Supayo Allah Taala jange turun balo ke umat dio supo nge umat dulu-dulu. Dan yang ketigo, Nabi mitok jange wi umat dio tu pakat baloh. Keno bersatu padu, keno pakat mikir. Sabab ambo nok royak ni. Nok royak ore สุดยอด. สุดยอด denge สุดโง่. Ha, yo suk-suk duo tu. Ore สุดยอด ni, ore masya-Allah, ore yang sangat masyarakat nok-nok ore lah ni. Sapo dio? Manusio yang dio pikir nok betekuk. Pehe dok betekuk? Ore Betong panggil apo? Betekuk. Pehe doh dio? เข้าใจ dok ni? Tok pehe? Ulu dagak. Oh, ambik luroh molek doh tu. Manusio yang masya-Allah, manusio yang lebih, manusio yang bertuoh, apobilo dio pikir dale pikire dio tu untuk namo? Untuk nok betekuk. Pehe dok betekuk? Tok pehe ni. Ha, mano royak sikit lagi. Neh. Yo betekuk ni lawe apo? Lawe dio punggoh. Pehe dok punggoh? Pehe dok punggoh? Punggoh rumoh, pehe dok punggoh rumoh? รื้อบ้าน punggoh rumoh. Pah tu mari tekuk. Pehe dok tekuk? Takuk, lu dagak, lu. Ha, panggil takuk. Allah Rabbi, betekuk. Ha, tu sedak dengar lagi. Ha, takuk tu ngomong, ha, tu dio. Punggoh denge takuk. Ore yang masyarakat nok-nok, ore yang bijok, ore yang sangat-sangat kito perlu dale masyarakat ialah manusio yang dio pikir nok takuk. Takuk deh. Turut mung, turut mung. Ha, ku darak sepo mung male ni. Dio. Yo pikir nok takuk. Kama dio manusio yang jahat, manusio yang tok patut ado, manusio yang sangat bahayo, manusio yang sangat bahayo dale masyarakat ialah manusio yang yo pikir nok punggoh. Punggoh tok payoh, takuk tu payoh. Punggoh tok payoh. Punggoh rumoh, payoh dok? Tok payoh. Punggoh mutu, tok payoh. Punggoh kereto, tok payoh. Mek kato ping-ping yo mudoh punggoh. Tapi yang payoh takuk. Takuk ni payoh ni. Takuk ni buke bendo sene. Apobilo manusio dio pikir nok takuk, dio pikir nok bersatu, dio pikir nok bersatu padu, tu takuk. Dio pikir nok bersatu, tok mau pecoh beloh, tok mau mai baloh gi mari. Kalu sapo dio pikir nok pecoh, pikir nok baloh, ore tu otok dio supo pikir nok punggoh. Pah ore pikir nok punggoh rumoh, cedik ke bodoh? Kito takdok rumoh, tok usaho wak rumoh wi ado. Tibo-tibo pak ado rumoh, nyo punggoh dio. Ni dio ni, sabab masyarakat dio perlu kepado takuk. Ha tu dio. Kama dio kito manusio ni ado palo, ado kaki, ado tange, ado hati, ado perut, ado segalo-galo anggoto di kito. Mako kalu palo dok suku, tange dok suku, kaki dok suku, jadi ore dok? Ha tu. Palo dok suku, kaki suku, tange suku, perut suku. Ai, tok jadi manusio. Manusio ni pun keno bersatu. Palo, kaki, tange keno bersatu. Barulah sempurno seore insan, sempurno seore manusio. Kama dio nok bersatu, nok bersatu padu ni yo keno so. So gapo? So hati. Satu hati, satu pikire. Sabab ni, kito rama-rama ke, tange kane nge tange kiri tu baloh dok? Biaso baloh tange duo ni? Biaso baloh dok? Biaso katok dok tange kane, katok tange kiri? Biaso kato dok? Buke kato tange, kato nyamok. Hawa nyamok duk situ eh. Tange kane tak biaso baloh nge tange kiri. Kaki kane tak biaso baloh kaki kiri. Sebab gapo? Sebab hati so. Denge sebab hati so tu lah yo tak biaso baloh. Ngapo lagu tu? Apobilo kaki lek kane tu jijok paku. Hok jijok paku tu kaki lek kane. Hok jijok paku tu, hok mano sakit? Kaki kane sakit, tapi susoh sapa kaki kiri. Demo usah temu ke dok? Hawa kaki kane jijok paku, wi kaki kane gi momo. Kaki kiri tokse gi. Mu gi, mu jijok paku, ku tak nok jijok. Apobilo kaki kane tu jijok paku, kaki kiri pun gi jugo. Apobilo mato lek kane ni sakit, mato lek kiri pun keno jago jugo. Suk namo, gigi sakit. Gigi sakit, Allah, hok lain susoh habih. Mato pun dio susoh. Hok nok tido tak jenero. Kalu kiro ni, mek gigi tok suku. Dok, sakit gigi so yo. Mato tido tak jenero. Tange keno mek boh ubat. Kaki keno gi bomo. Ore panggil susoh sikit, susoh habih. Ning ore panggil bersatu. Sebab apo jadi lah tu tu? Nge kerano hati satu. Apobilo hati so, yo buleh bersatu. Ning sapa maso doh untuk kito nok bersatu padu. Apobilo kito bersatu padu dale kapung, yo berjayo lah doh. Nok bersatu padu dale kapung, keno menjadikan qalbun wahid, hati yang satu. Nok wi jadi hati satu, keno jadi pikire yang satu. Nok jadi pikire yang satu, keno ngaji agamo wi pehe Allah satu. Barulah kito dapat bersatu untuk menuju kepado syurgo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah di antaronyo. Sayo nok tanyo ore kapung Betong male ni. Neh, kito rama-rama ni nok syurgo ke nok nerako? Ke tak apo belako ikut masuk. Kito ni nok syurgo ke nok nerako? Mesti kito jawab nok syurgo. Duk berdoa sokmo tu he. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Berdoa sokmo nok syurgo, semaye dok. Buleh berdoa lah. Ore kalu berdoa tapi tak semaye, supo ore gi tek ike tapi tak boh cacing. Ike tak ado bodoh make deh. Yo tek cokoh ajo, cacing tak boh. Yo ambik cokoh. Panggil gapo sini? Tahu darak pulok doh. Yo keno panggil cokoh sebab yo duk cokoh. Dio. Yo duk cokoh deh. Ha, dio. Cokoh. Lepah tu yo ambik mato kae. Kalu kito tak boh upe, kalu kito tak sumak cacing, mako ike tak ado bodoh make. Melainke ike mepek, ike make gitu. Ha, tu dio. Ike mau. Kalu ike cerdik, yo tak ado make mato kae tu. Ngapo itu? Keno boh cacing, keno boh make ni, barulah ike mai make. Demikie kito manusio ni, kalu kito nok syurgo Allah, kalu kito duk berdoa sajo, kito duk mitok sajo, kito duk nok duk, "Ya Allah, wilah ke aku syurgo, ya Allah, ya Allah, wilah ke aku dapat lepah nerako, ya Allah." Kalu semaye kito dok, poso kito dok, wak amal kito dok, kito mikir nok pecoh beloh, kito ado hasad dengki takabur, mako mano syurgo nok terbuko bagi kito, wal iyazubillah. Allahu Rabbi, kito ni akhir zame doh. Ha ni dio ni. Kito ni akhir dunio doh. Kalu kito pikir lagi nok pecoh beloh, pikir lagi nok jadi wi pecoh siak. Kito ni Isle tak ramai-ramai doh. Pah kalu pecoh pulok tamboh, tak nok kecek banyok. Pah caro nok bersatu nok oyak ni. Allahu Rabbi. Caro nok bersatu ni, kalu pak ore ni, kalu pak golonge ni, kalu pak puok ni, kalu buleh bersatu padu, berjayolah kapung kito. Ngan kerano ni, kalu pak golonge ni bersatu padu, kalu pak puok ni pikir yang samo, kalu pak puok ni pakai nok belo agamo, mako berjayo kapung kito. Hei, kito nok royak ni, kito ni buke nok duk dunio selamo-lamo ni. Kito ni semuo nok gi ke syurgo belako. Sabit kalu sapo dio mikir untuk dio sore, tak mikir umat, tak mikir ore ramai, tak keno mikir lah tu. Sabit misal, kito semaye doh, kito poso doh, kito wak amal doh, kito berzikir doh, kito kenye doh, tak cukup lah tu. Kito make kenye doh, jire kito lapa, tak leh lok. Kito semaye tak tinggal doh, jire kito tak semaye, tak leh lok. Kito ni maka molek doh, jire kito maka ketak, tak leh lok. Kito ni wak amal seperno doh, jire kito malah wak amal, tak leh lok. Sebab gapo? Sebab Allah Taala menjadikan akhirat, Allah Taala duk cede syurgo ni luah. Allah Taala duk cede syurgo luah untuk nok bubuh puok kito rama-rama masuk syurgo. Insya-Allah, hok mano mari denga ceramoh male ni, jate betino, tuo mudo, woh teng, di lua teng, di atah batah, puok mari bejua, puok caro mutu, corobo, semuo mano mari denga ceramoh male ni, insya-Allah kito dapat masuk syurgo belako, insya-Allah, amin. Allahu Rabbi ya Karim. Ning lah maqasid, tujue yang kito nok gi akhirat. Ambo bime ni, kalu kito duk tak denga ore ceramoh lasung, kito duk tak denga ore mengaja lasung, siap lah. Ike nok selamat dio keno duk dale apo? Duk dale apo? Duk dale seluk, tak leh menyawo mapuh. Keno duk dale air. Ike nok selamat keno duk dale air. Kalu ko dale, ko selamat. Duk tepak selamat doh tu pun ujie ado lagi. Hok mano manusio bendo cokoh. Ha, duk tepak selamat doh tu. Kalu duk atah batah igak demo lamo doh. Ike duk tepak selamat doh. Ike kalu duk dale air, ko dale, ko selamat. Ko dale, ko molek. Ni ike ni. Tapi manusio nyo wak apo, wak tauk. Ku biaso denga ni tauk ni. Oi, tauk. Cok nyok apo? Cokoh. Ha, tak kato cokoh ha. Oh, tak ado bodoh anu. Manusio ni wak cokoh. Wak cokoh, wak tauk, wak pukak, wak jalo. Ike duk tepak molek doh, duk tepak selamat doh, tapi ujie lari tak lepah. Ning ujie sabit dunio ni, ad-dunya darul bala, al-akhirah darus salam. Ingat molek kelimoh ni. Ad-dunya darul bala, al-akhirah darus salam. Dunio tepak uji. Dunio ni tepak balo. Sabit kalu sapo hidup dunio, dio nok jadi รอบคอบ, nok wi jadi turut hati dio belako, mustahil, mustahil. Kade-kade kito sene betul ning, susoh betul ning. Kito seperno betul ning, susoh betul ning. Kito terik betul ning, nyo keno betul ning. Tu dunio. Takdok ore bereh belako 100%, takdok. Dunio takdok puah hati. Mai ku nok tanyo. Rumoh ado lo ni, puah hati lagi? Puah hati doh tapi, dah tapi cek tak puah hati. Supo padi, mai kalu keno dah tapi tu cek atoh doh. Kereto ado lo ni, puah hati lagi? Puah hati doh tapi, ha. Tak pehe lagi, he, puok jate. Bini hok ado lo ni, puah hati lagi? Menakut raso ni. He, puok jate, bini hok ado lo ni, puah hati lagi? Allah Allah. Puok jate tu no, puah doh, yo tu. Puah doh, yo tu. He, puok betino pulok, tok laki mu ado lo ni, puah hati lagi? Doh. Ai, lawe samo lawe ko ni. Dio ni. Ha, ni dunio. Dunio ni nok cari puah hati tak sabit keno soba. Dunio ni keno ok. Dunio ni keno soba. Kalu kito duk tak soba nok duk lah mano dale dunio ni. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunio ni penjaro untuk ore mukmin, syurgo bagi ore kafir. Walaupun kito kayo, kito lebih, kito kenebe, semaye tak leh tinggal, poso tak leh tinggal, mengaji keno rajin, bendo mabuk keno berhenti, make keno wi molek. Ning dunio, kalu kito wak turut kito segalo-galo, wal iyazubillah, summa wal iyazubillah, astaghfirullahalazim. Kito buke gapo ngan kerano Allah. Hok kito duk kato soro tigo, buke kato demo, kato ke aku sendiri. Tapi mung tu penga. Pah ku duk pedah, mung beraso, mung beraso. Kalu itu ado penyakit. Ha ni dio ni. Kalu sapo dio denga beraso pedih, beraso gata ce tu, nok hinggo ni mato. Kalu sakit ni mato nok hinggo. Kalu ku duk kato setaro ni mu tak beraso apo lagi. Ha, nok mati lah. Berat lah tu, tak mikir lagi. Otok Allah Taala wi kito mikir, mikir, คิด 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 สมองมีไว้ให้คิด สติมีไว้ให้ใช้ หัวใจมีไว้ให้รัก อกหักมีไว้เพราะเธอ doh. Allah Rabbi, mikir otok doh ni. Insya-Allah ni. Ha, tu dio ko kat sikit. Ha. Kamariah, Kamariah jijak doh. Ha, Kamariah tu satu tigo doh, Allah Rabbi ya Karim. Seteloh pado tu, nok wi kito sedar dunio tu lah tu lah. Al-akhirah, bermulo akhirat, darussalam. Akhirat tepak selamak, akhirat tepak sedak, akhirat tepak sepeno. Allah Taala dok cede, dok sedio kito gapo ni? Jannah, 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 jannah. Allah Taala dok cede syurgo. He ore tuo, he ore mudo, he werung, he semuo manusio. Kito kaba ke dok, tepak yang kito nok gi sungguh syurgo. Buke dunio tepak kito, syurgo. Pah kito hidup dunio, toksoh cede lah nok hidup lamo dunio ni. Lah ni ore mati mudo-mudo ni. 30 lebih, pai. 20 lebih-lebih, pai. 32, tai. 31, tai. 26, tai. 28, tai. 27, mai tai. Ha, tu dio ni. Ha, tu dio. Lah ni tolong mati banyok lah ni. Mati mudo-mudo lah ni. Apobilo kito mati, mak akhirat selalu lah. Kalu kito mati male ni, male ni kito jupo akhirat. Kalu kito mati esok, esok akhirat. Kalu kito mati luso, luso akhirat. Kalu kito mati tulak, tulak akhirat. Apobilo kito mati pak, ambo cerak ni neh. Walaupun anok cucu baik setaro mano, yo tak ambik kito boh mari, yo gi kabuh cerak. Yo tak buleh mari, takut mengusai. Yo boh dale tanoh, yo jijok wi rapak lah hidup rumoh. Pah kalu kito amale takdok, buleh teriok lah dale kubur. Buleh menahong lah. Lah ni kalu sapo nok teriok, teriok lah ni. Setitik air mato yang kito menangih lah ni jadi hargo lebih pado sebaik air lauk lagi. Air lauk tu berjuto liung titik. Tapi setitik air mato yang kito keluar kerano takut ke Allah, jadi hargo lebih pado air lauk. Tetapi apobilo kito mati, apobilo kito meninggal dunio, apobilo kito masuk kubur, kito teriok tubik nanoh, tubik daroh, geno pun takdok hargo doh sisi Allah. Allahu Rabbi ya Karim. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah. Buleh pehe neh? Sebab tu neh, ado satu caro doh. Untuk kito nok selamak, untuk kito nok jadi pahalo banyok, mari kito pakat mikir bersatu. Allah Taala pun kato dale Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Allah Taala sebut jami'an, semuo. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, yakni dengan bidinillah, dengan agamo Allah. Baru kito selamak. Supo ike tadi, ike nok selamak, keno duk dale air. Cacing nok selamak, keno duk dale tanoh. Rima nok selamak, keno duk dale hute. Dio mai duk kapung berdedeh mo lah. Kemudie kito manusio ni, kalu nok selamak, kalu nok jadi bahgio lebih, keno duduk dale agamo. Sabit ore mengaji, ore mengaja, keno gi denga. Ado ngaja dok sejak ni? Ado dok? Ado. Hari apo? Hari Selaso. Mari dok? Ramai apo ni dok? Sebab apo tak mari? Puak mung ni tak mari ni. Mai sikit yo. Denga ti cicok, banyok ti cicok raso. Pah supo male ni, alhamdulillah, masya-Allah, masya-Allah. Allahu Rabbi. Neh, jadi pening bukik, pening pun jadi mari tengok ore Betong raso sega. Masya-Allah, muko ore Betong ni sega tengok. Tengok air muko ore Betong male raso sega. Lepah tu napok muko bek mayak podo male ni, siap. Sungguh doh tu. Puak tinoh duk tepi ni. Ado muko bek mayak 15 ore lah ni. Dok nanti raso bule ni. Neh. Hok namo Mok Doh tu ringah lagi. Agi noh takut ni. Noh ado le belake noh tak batah noh. Neh, kito bejale se kito bau mayak. Kito bejale ke atah batah ni. Hok duk tah kisi ni, hok tah kisi molek ni ni. Ni ni ni. Keno napok takut ni, tak apo. Ha, kama dio. Nok wi kito seda, nok wi kito khaba, Allahu Rabbi ya Karim. Marilah kito keno denga ore mengaja, keno denga ore bersaroh, ambik maso untuk agamo. Tuhe dio kato doh, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun." Surah apo tu? Surah apo? Yasin. Allah. Surah apo? Wadduha. Allah. Surah apo? Oh, mengapa dale Qure. Hok paling berak nok royak sikik, buke di sini, lain nok royak ni. Ado setengoh tok ime nok royak ni. Buke tok ime di Batu 29, di Batu nu, Batu 100. Ingak duo suroh, Allah maaf. Ingak duo suroh, Kulliya nge Qulhu. Sapa makmum tuti, tak gi Kulliya, Kulliya sungguh. Makmum tuce doh tok ime dio. Tak gi Kulliya ni, Kulliya sungguh. Rakak pertamo, rakak duo, tak gi Qulhu ni, Qulhu sungguh. Jatuh hari tu hari Jumaat. Tok ime, masya-Allah, hari tu tu, nyo baco ayak lain, te lam yakuni. Lam yakunil ladzina kafaru. Makmum le belake ni, masya-Allah, tok ime ning lah tok ime, ayak lain. Tok ime pegi. Lam yakunil ladzina kafaru, la a'budu ma ta'budun. Kelek ke Kulliya jugo, apo. Allahu Rabbi. Ha tu hari Jumaat. Lepah pado tu pagi Jumaat pagi subuh. Yo baco suroh Sujud Sajadoh. Pah tok ime baco ayak ni. Qul yatawaffakum malakul maut. Geno serok soro ni, nati nok test sikik geno ni. Nati tahu. Soro sedak tapi serok geno ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, semula. Geno ni pian, pian, pian yo. Alah, Musa suko gaya mu tak ado ku lagi. Ngidong baik. Ha, tu dio. Semula ni. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi serok tak habih tu geno. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tu dio. Tok ime. Dio semaye subuh pagi Jumaat. Yo baco ayak tu, ayak surah Sajadah. Qul yatawaffakum malakul maut. Qul yatawaffakum malakul mautilladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idzil mujrimun nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana, panje Rabbana. Dio cari tak temu. Rabbana, hai. Pah tok kote jawab, Rabbana atina fid dunya hasanah lah. Lah, oh lah tok kote. Tok ime nok tupe tak leh. Allah Rabbi. Pah tok ime pun denga, arewah ไม่ใช่ nah. Gapo Rabbana atina. Tok ime ule semula. Qul yatawaffakum malakul maut. Qul, qul, nok gi tak leh. Tok Bila pulo sambung. Qul huwallahu ahad. Lah, oh lah Tok Bila. Nyanyo. Sebab Rabbana dale Quran yo banyok. Rabbana innana, Rabbana amattana, Rabbanaghfir lana, Rabbana zalamna, Rabbana hab lana, Rabbana innana. Banyok Rabbana dale Quran. Sabit kito jadi manusio ni kutik mengapa Rabbana apo doh? Mengapa tak ingat doh? Kutik mengapa Rabbana? Rabbana banyok dale Quran. Ni kalu Rabbana tak pernah, kalu banana pise. Pah banana pise ni pun banyok. Tuhe ni masya-Allah. Masya-Allah. Tuhe ni bijok sungguh. Tak soh mikir apo dio, mikir pise so pun pade doh. Pise ni banyok baik. Ha, tera bile. Pise bungo, pise telo, pise kelak barak, pise rajo, pise rakyak, pise soso, pise soco. Ha, pise putik, pise masok, pise bobo nok masok. Pise sajo ni banyok doh. Pade pise so yo, ni pun reti dio kato bijok Tuhe ni. Pade Tuhe wak manusio, Allah, hidung, mato, telingo tak tuka tengok ni. Ke tuka, tak tuka, ado tuka bining. Duk ka bini ore kok mano tak tahu nyo pena. Mabuk ketemu ngamok. Ha, ni dio ni. Tuhe ni bijok, wak manusio, Tuhe wak ike dale lauk. Ike tu baik lain belako tu. Walaupun samo kembung, tak tukar samo dio. Kalu kito tengok nampak sebaik, tapi tak tukar. Ni bijoknyo Allah Subhanahu wa Taala. Bijok Tuhe ni. Sebab tu yo kena hambo, yo kena hambo dio, yo kena hambo dio, yo kena makhluk dio Allah. Astaghfirullahalazim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nampak dak tu? Sebab he, ore kapong Betong, mengapa Rabbana? Banyok Rabbana. Rabbana atina, Rabbana innana, Rabbana zalamna, Rabbana hab lana, Rabbana ighfir lana, Rabbana amattana. Ha, samo lagi. Tak ingat aku tahu. Besok mengapa? Insya-Allah ni. Habis itu. Ha, ni nok bagi tahu gapo ni? Hafallah Quran. Wi ado Al-Quran, wi ado Quran dale dado. Mudah-mudahan kito selamat dunio akhirat. Allahu Rabbi. Kelik asal cerito kito. Nok selamat kito dunio akhirat. Kito ni nok gi dale syurgo bersamo-samo. Kito nok gi beramai-ramai. Di situ keno bersatu padu kito dale dunio. Apabilo pak golonge ni bersatu padu, apabilo pak puok ni bersatu padu, berjayo kapong. Berjayo. Mano pak puok? Yang pertamo yang nok wi berjayo ni, pemudo. วัยรุ่น, pemudo, pemudi, keno mikir bersatu, keno mikir bersamo. Keno mikir agamo. He pemudo, he วัยรุ่น, Allahu Rabbi, kito pehe sangat, kito mudo lagi. Kenapo tuo? Tapi ado kato aku tuo, keren tu. Hei, kito royak nyo kali doh. Nok gi beli walimah. Ore betino tu dale umo tak 40 lagi. Kito pilih walimah, yo tak no? Yo tok yoh, panggil tok yoh. Hai. Yo tok yoh, tok yoh nok berapo kilo? Pah ku tak berete, ku bayar teruh. Berete tambah dak bayar. Bayar teruh. Pah mok jual apo kok kilo ni? Ha. Weh lalu doh. Ai panggil tok yoh dak gamok. Napok tuo eh? Napok tuo? Kenapo tuo nok bereti ceramah lalu doh? Allahu Rabbi, panggil tok yoh, Allahu Rabbi. Astaghfirullah. Neh. Ni napok tuo keno kerjo tu, ke pena tahu lah. Sebab tu neh, he pemudo, he วัยรุ่น, kembalilah kepada agamo. Kito pehe sangat ore mudo ni. Sabar sungguh-sungguh. Sabit neh, dale hadis Nabi sebut, Nabi royak banyok mena hak ore pemudo ni. Mano-mano pemudo kalu pehe agamo, mano-mano pemudo kalu rajin sejik, mano-mano pemudo dio mikir bersatu padu, mano-mano pemudo dio mikir masyarakat. Ore ni Nabi kato di pade mahsyar ni tak panah doh dio di pade mahsyar. Allah Taala cede bawoh bayange arasy. He pemudo, ugamo perlu kepado kamu. Yang kito dok sesak, kito dok lalai, kito dok galik bereti. He pemudo jate, ambo mitok duo karo yo pemudo. Kito ni royak betul-betul, ambo raso banyok ore nok maroh ke ambo, tapi ambo royak betul-betul. Supo male ni, tak silap sayo male ni, masya-Allah, ore tak kure pado 90,000 ore male ni. Capung hatu. Hatu banyok tahu ke? Allahu Rabbi. Kalu ore 89,999 ore, kalu pakat maroh ke ambo, beci ke ambo, kalu sore jo pemudo mano mari male ni buleh bereti ketung kerano Allah, ambo ภูมิใจ doh mari male ni. He puok betino hok tak kelubung, hok pakai pelek-pelek, hok pakai ketak-ketak, terik-terik, pekok-pekok, gerai sungguh. Ai, ku tok pakai keriak weh. Mung tahu doh ku keriak. Napok ketak, astagfirullah. Napok terik, subhanallah. Napok bekok, masya-Allah. Ai, serbe-serbe pecah bu weh, tak nok cabut hai. Ai, serap cabut. Hai. He pemudo jate, kito mitok duo karo pemudo. Mitok sungguh. Yang pertamo, jange tinggal semaye. Ore tak semaye ke akhirat tak selamat. Satu waktu ni beribu-ribu tahun lah nerako. Pah kito te ke ngapi. Kalu kito semaye, 6 minit yo. 6 minit kalu semaye. Keno cepat lagi 5 minit. Hok cepat lagi 2 minit. Hok cepat lagi tak sapa seminit. Hak tu lari terkejut. Hak tu ba nok tipu baru. Hak tu ba nok tipu lah, wi sale doh. Lari tu terkejut. Cepat doh. Malaikat tak ado buh pahalo. Malaikat baru ambik, baru buko surak baru. Malaikat tulih lah, wi sale doh. Malaikat tak de buh pahalo, sete tak de nok tipu. Ning mai cepak doh. Paku pun dok berhati lah. Golek ore maye cepak, yo maye cepak doh. Mek ai semaye tu doh. Po, po, po. Ai maye. Pengeninca doh mek semaye. Ha, derah doh. Kalu sapo dio ambik semaye cepak, maye cepak. Kalu sapo dio ambik semaye lamak, ore tu maye lamak. Kalu sapo dio tak ambik semaye, ore tu tak semaye cerak tu kedoh dio. Tu kedoh. Sabit berapo ramai pemudo ni tak semaye. Hei pemudo, kito nok main mutu nok kek tayah paling tujuh lah doh mu pandai. Nok wak so rambut pelek-pelek lah doh nok wak ko. Tapi semaye jange tingga. Ni bola kito berakhir, main lah kito minak lah. Hok ambo main gapo? Kito ni เล่นบอลไม่เคยพลาด ละหมาดไม่เคยครบ หัวใจไม่กลัวนรก ชีวิตตอนจบจะเป็นยังไง ni maco. Hok ni kito bimbe ni. Bimbe betul ชีวิต ตอนจบ. Bimbe takut maso kito mati. Tengoh apobilo pak kito tak semaye mati. Kito tengoh dok mupak pa pa pa, kat tekok mati. Tengoh-tengoh dok make bendo mabuk, dok make ketuk nyo mati celoh tu apo nok kato. المعصية بريد الكفر. Ore mati dale wak maksiat, menarik mati dio tu gi ke kufur, والعياذ بالله. Ning kito sabit, hei pemudo, kito nok wak satu karo, kito mikir ni sepatoh lah apo doh. Kalu kito gi mati tengoh-tengoh dok wak maksiat, apo nok kato? Tengoh-tengoh tak semaye mati, tengoh-tengoh make bendo dadoh mati. Allahu Rabbi. Siap lalu doh. Ni yang pertamo. Semaye jange tingga, insya-Allah deh. Semaye, semaye. Tulah nok semaye lah ano. Mogo subuh pukul 10. Teh pukul 10 tu. Pado tak semaye langsung. Apo gitu? Pah la ni waktu derah lo ni. Ngorek tak de apo kene. Isyo 7 lebih. Zuhur pukul 12. Asar 3 lebih. Subuh soi lewat pukul 11. Ha. Hok lain dah awal habih. Tapi tak apo, semaye dulu. Semaye dulu. Ha, tu dio, semaye, semaye. Apobilo kito semaye tak tingga ni, hei pemudo, mu nati raso. Allah Taala wi satu perasae lain. Allah Taala wi jadi sempurno hidup. Allah Taala wi tenang hati dale kehidupe. Jadi cayo ambo lah buku ni. Tu yang pertamo. Dan yang keduo, hei pemudo, berhentilah bendo mabuk. Duo ni yo. Satu semaye jange tingga, yang keduo berhenti bendo mabuk. Kalu kito buleh buat duo ni, berhenti bendo mabuk, maye tak tingga ni, hok lain yo jugo sendiri. Coro-koro tak ado mano lah. Apo coro-koro? Curi kerak. Tak ado. Coro doyo, curi doyo tak ado mano. Tapi ado sekali, coro koso, curi kasut, kasut ku, gereh sungguh. Oh, ku ingat zaman malah oyak. Hei, ku saye mena kasut tu, 4,000 lebih. Allah, besina kelip-kelip, cungak, ijak-ijak apo. Neh, kito dok ngaja bab soba. Sobalah kepado Allah, walaupun diri ye keno curi, soba. Walaupun kerak demo nok curi, soba. Bakal demo nok teh, tapi teh aku tak gamok. Ore teh ore mengaji. Nyemek kasut susuk mano tak tahu. Aku temu nok kok palo ore. Allahu Rabbi karim. Napok ni? Allahu Rabbi. Kamar dio. Pemudo, semaye jange tingga. Semaye jange tingga. Pasal mitok maah ni. Kalu kecek kasa bahaso dio nok wak gano. Kito petuo, kito ore tuo ni. Deh napok pemudo nok juruh, napok pemudo nok wak baik, pemudo mendenga ceramoh, pemudo mesej, jange dok kato banyok, jange dok gale. Ni kade-kade geno kemara ni. Jange wak lah tu. Geno huje turun. Ore mudo nok mari sejik payoh doh. Kalu kito kato lah tu sepatoh, sebab dio tak mari, kito nati jawab depe Tuhe akhirat esok. Jange main. Ore mudo mari sejik buke sene. Sepatut keno teriok, terimo kasih, ya Allah. Pemudo mari masjid, pemudo mendenga ceramoh, pemudo pehe agamo. Tak sene kito lapeh palo. Nok yak betul-betul ni. Kalu ore mudo, ore baru, pehe agamo, cinto agamo, dakwah agamo, kalu kito gi gale tak jauh mano denge Iblih laknatullah alaih. Kasa tapi padai berak-berak. Mano dalil? Tengok Nabi Adam. Nabi Adam ni ore baru, baru timbul yo. Allah Taala bawak Nabi Adam. Apobilo Allah Taala wak Tok Adam, tibo tu Iblih ni ore lamo. Yo ore lamo Iblih ni. Duk debe dale syurgo tu. Hawa dio tengok ore baru naik. Ore baru napok nok berjayo, yo gale. Ning sifak iblih. Yo tak amboh ore baru naik. Yo tak amboh napok ore baru tu napok nok jadi baik, mikir agamo. Yo gale, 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 tu iblih laknatullah alaih. Demikie kito ore tuo ni. Kalu napok pemudo mari sejik, pemudo nok mikir nok wak ceramoh, sabik ambo ni royak nge ikhlah. Kito ni nok perabih hok molok doh. Bule 12, bule 1 ni nok ambik sikik-sikik doh ceramoh tak rok. Mu tahu doh tu tak rok. Ha, tu dio ni. Nok ambik sikik-sikik. Tapi kalu pasa pemudo cak, pemudo mitok, hok ni kito nok tolok tak leh hok ni. Ngapo tu? Kalu sabik, kalu ore jepuk ceramoh, kalu pemudo jepuk, kalu ku luwe cerak ku terimo. Melainke tak luwe sangak. Melainke tak luwe sangak. Hok tu tak dok roh. Ngapo doh tu? Allahu Rabbi ya Karim. Kenapo menyenggok tu? Nok mati tu. Kan mari. Ha, tu dio. Kito ore tuo ni, napok werung masuk sejik, werung denga ore mengaja. Allah, keno terimo kasih, keno mujo Allah, masya-Allah. Jange wak kecek pelek-pelek, jange duk gale, jange i'tirad, jange i'tirad. Ni sabik pun huje lebak. Sabik pun kemarah. Sabik pun senyap, jange, jange, walaupun kito kelolo, tapi kelolo kito membinasoke agamo tak khabar. Ha, napok doh tu? Ha, tu yang pertamo. Hei pemudo, kito perlu pado werung. Kito perlu pado pemudo. Sebab gapo? Kalu nok keran ati tuo takut mati tak dok kiro. Kito keno wak, keno lui loning doh. Keno wak lo, sebab apo? Kito mati tuo doh tak tahu. Keno lui loning. Dale hidup kito, hei werung, hei pemudo, kito keno wak satu perkaro kerano Allah. Keno wak satu perkaro kerano agamo. Hei mano pemudo yak betul-betul. Kalu demo lekak ketung, lekak dadoh, kalu buleh tinggal kerano Allah, masya-Allah, demo ado hujoh buleh jawab depe Tuhe akhirat esok. Kito yak betul-betul, kito berdeki nge werung lekak ketung ni. Kalu ku lekak ketung, ku bereti lamo doh. Tapi tak dok roh, ku tak lekak ketung, ku lekak air telagi. Ha. Kalu kito lekak ketung, kito bereti lamo doh. Sebab gapo? Kito buleh tinggal kerano Allah. Allahu Rabbi ya Karim. Besarnyo kelebihe, besarnyo balase Allah Subhanahu wa Taala. So, hei pemudo, beretilah bendo-bendo dadoh. Ado setengoh kato gini, yo, okey, gapo nok perasok beka yo. Mau perasok beka berat. Sakok perasok beka. Make ketung, perasok beka. Make yaba, yama, yae, ยาจระเข้, ยางู, ยาแก้ไต. Gapo perasok beka? Sikit lagi duk lain ngaku. Apo dio tu? Perasok beka. Ha. Perasok beka, perasok. Dunio hari ni, ore mudo banyok masuk mazhab baru bih. Mazhab gapo? Mazhab Al-Ketumiyah. Ha, masuk mazhab ni siap sungguh. Mazhab Al-Ketumiyah. Mazhab ni yo bersorak di Al-Hutetiyah. Kijo dio Ar-Rebusiyah. Lepah tu pakai Al-Giloliyah. Beretilah mazhab ni. Beretilah mazhab ni. Ning pemudo jate dan pemudi betino pulok. Ha, ning ku geren. Allahu Rabbi, aku asoh jok male doh bajok nok taki. Hei puok tino. Mek ku nok royak. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Ore betino dio cukup pak syarat ni sergo ore betino. Wi cukup pak syarat ni sergo, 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 sergo dan sergo ore tu. Mano pak syarat? Yang pertamo semaye tinggal. Ni mari he seumo. Letih. Tok laki dah tanyo, dek lah nok dek ni. He. Male esok, he. Male tu huje lebak. Male jemaah lah tu, he. Oh, keriak tok laki. Ore betino kalu mai he acak-acak, tose tido nge tok laki tak payoh. Wi tok laki bining sore lagi. Mudoh yo แก้ปัญหา. Insya-Allah dah. Tak mau. Mudoh yo. Ore betino kalu malah tido nge tok laki, mari he acak ni. Wi bining sore lagi. Kan apo kate? Hangguk, tok ime hangguk. Hai. Oh, tok nebe hangguk, tok ime hangguk, ka make seje hangguk. Ceroboh hangguk. Ha, ni dio mudoh yo. Ni tok laki dah pening. Ha, gano bini ku 26 hari dah mari he. Gano kelamo ni. Pah tok laki yo mengaji gak sikit jok kelah 4. Aku dah beraso he ni 24 hari yo, bong lai. Bo molek samo nggur tu. Allahu Rabbi. Puok tino kalu tak semaye sia. Semaye. So. Yang keduo, poso jange putuh. Ambo beraso doh ni, tak dok qada tak habih lagi. Dekat-dekat poso ni nok berabih, belek sungguh. Dekat-dekat nok poso baru nok qada. Allah. Keno qada lalu. Pertamo semaye, yang keduo poso, yang ketigo taat tok laki. Ni jupo tok laki muko masih catung. Lah, hei, tu. Tengok tok laki tu senyum sikit. Senyum tengok tok laki. Suko banyok. Ore tino dio berakhir suko sergo. Tengok tiap sejik senyum. Ha. Tengok beruk pun senyum. Sergo. Tak bodoh gilo lepah tu. Ni Allahu Rabbi. Ni senyum-senyum. Ore tino nok pahalo pado tengok tok laki senyum. Apabilo suami dio senyum kito, segalo doso tu luruh habih doso kito. Kito ore tino jabat sale nge tok laki. Kalu jari kito 10, 10 doso habih. Baru jabat sale baru. Tak dok bedakak lagi. Ni dok tak bata panje kok tengoh. Ado setengoh ni Allahu Rabbi. Minyok panah nyomo meperau. Sakit perut semuo. Ah, bade. Aku telo royak yo. Tak royak pun tak tahu. Belah aku tak menipu aku tahu. Mugo royak kat aku. Pah puok jate pulo, keno hana pulo. Hei, puok jate. Kalu nok wi bining tu taat, hormat yo tu kito belako ni, tak payoh. Wi bining tu duk sajo. Ni bining motong lagi, junjung lagi, kanda lagi sekerak. Muko tu meh sekerak doh. Jebak sekerak doh. Ning tak rugi, sabab ore jate kalu malah kijo, soh bining. Hari ni nok murih aku ni. Ni dio ni, nyanyo puok tino, ore tino ni soba สุดยอด. Ore tino ni สุดยอด, sut, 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 sut. Ore tino pade perut besa pade doh. 9 bule lu berat. Ore jate kalu perut besa pade 2 bule pecek jatuh tak apo tak kiro raso. Cerak ni. Ore tino soba สุดยอด. Ore tino ni kade-kade gi motong, gi mengutik, kanda sekerak junjung. Tino pah keli di rumoh pulok, wak make menanok. Wak silak menanok metoh, remah kuyuk tok laki. Pah dio ngaji soba dak tahu, ai gureh sungguh. Ngaji penawa tu hancur kitak-kitak. Ngaji hike tu hancur kitak-kitak. Ngaji durun nafi tu berat pah kitak-kitak. Tapi menanok metoh gano kito maroh doh. Tu nok soba tu. Ore tino motong lagi, letih lagi, kelik menanok lagi, wak make lagi. Sepatut kito ore jate keno terimo kasih bining. Nok dah keno กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์. Ni กดไลค์, keno กดไลค์, ni boleh ปักไลค์ ke ibu kaki dia, ปักไลค์. Ni กดไลค์ buje atau ikut si. Keno กดไลค์ bining. Henoh, Allah, singgah ike lu sedak sungguh, tapi masih baik. Pah royak lagi yo noh. Gare muroh ke lo ni. Neh, abe rok tai lah ni ni. Jadi keno kure masing sikit. Sedak doh tapi boh mo ko mano ko gai boh mo tu. So kure masing, beh masing doh. Wi pana kecek ko sikit. Ni bini tanyo, sedak doh singgah ike. Buleh make sakit mulut. Oh, cerah lah tu laki lah tu. Kito letih doh, tak ado doh. Napok doh? Ore tino tu sewi ngepai, nok wi อารมณ์ดี suko samo tak payoh, wi duk sajo. Tak apo, insya-Allah ni. Dah ingat. Oh, keren untuk laki. Wi duk sajo, pah tu ni. Yo nok wi 100, wi duo. Yo nok duo, wi limo. Nok limo, wi tujuh. Nok 1000, jange wi. Mulai tak mitok. Ni bini nok 100, wi 50 ko. Jeting lah tu takut beli pak celakak sungguh. Allahu Rabbi. Jange saye duit bining. Ado setengoh tok laki, toso kato duit bining, daro kok cap sejik baka catuk ca ni. Bini beli wi jugok nyanyi. Nati jawab depe Tuhe lah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ore jate lebih kuat pado ore tino. Ore tino yo mudoh tak arok tapi dio ok. Ore tino pade kerabu jatuh pise pun letih doh sungguh. Tapi kito tak tahu. Nuh. Tojoh jatuh pise. Apo beruk doh. Galoh pandau. Tue pulok tak tinggi. Nah tu dio, buleh jatuh pise. Pah tu kelik kerabu pulok. Pah kerabu tu, pah bau kelik motong. Kelik kerabu, pah tu peluh. Kebet tiok tu. Hok tu tok laki lekak tu. Woh tiok hantu woh, han jebat. Woh tiok bau jebat. Tok laki pulok Soropong Catri, capong tak mandi. Bau molek sejuk. Allahu Rabbi ya Karim. Napok tu? Ni kito ore tino nok masuk syurgo, toat suami, toat suami, toat suami. Tu yang pertamo. Main oyak puok tino. Oyak nok tepak tu oyak. Supayo wi akak denga belako. Ore tino kalu nok pahalo besa, wak make wi sedak tok laki. Pah kito tok laki kalu make sedak, wi duit banyok bini. Hei kito puok tino, pahalo besa ni, tepak tok laki tido tu wi sedak gitu. Wi sedak gitu. Ning Allah, sangat batah Allah Rabbi, ya Allah. Kok ado lape utek kok lah tu. Jale naik betung, jale turun betung, berapo kilo tak tahu lah. Air liur basi kering lah tu. Tok laki tido kerah palo pun mayat, nok paling tak leh. Kain selimut tak biaso basuh. Setahun sekali basuh male rayo. Hampot. Tok laki tu Allah, sakut tekok. Selimut tak tekok. Hari tu hawa huje lebat, yo toh hidung. Leloh 5 hari masuk hospital. Boh mo sapa X-ray, penyakit apo pulok, penyakit baru ni. Dok X-ray, X-ray tak temu. X-ray tak temu, boh mo hata Hat Yai. Hata gi Bangkok mena tok laki dio. Cek-cek gi mari, hampot kain selimut. Allah, rugi minyok kereto. Sapa keno bokong pok. Ni buke sekadar tepak tido, mu jange suko yo sungguh. Ha, tu dio ni. Ning mulo-mulo menikoh Allah Rabbi, anok bidadari. Tapi sekarang hantu pari. Inilah sabab suami lari. Mung ore perempuan nati-nati. Ngapo tu? Wi bau sedak. Mulo menikoh bau sedak, masya-Allah. Laning air kencing tikuh. Pampers cucu ado belako. Loh, keno bekoh hidung. Tepak tido ni molek. Yo dunio ni tigo karo yo. Make kenye, tido jenero, berok sedak. Okey. Tigo ni dunio, ni tarikh dunio. Make kenye, tido jenero, berok sedak. Kalu duit ado 10 juto dale bank, kalu make tak leh, nok apo 10 juto? Tuai duit 10 juto tapi Allah jadi piso lidoh, tak leh, tak leh. Tok soh make kesong, tok soh make gulo, tele air liur gi sakit. Apo pedoh 10 juto? Duit ado 10 juto, tapi Allahu Rabbi, kisi รับแขก 20,000 dio beli, 200,000. Tapi duk tak sedak, hang ado piso pun ngan pak teh lah. Duit banyok, tapi tido tak jenero. Hok gano leloh tak bereti, batuk male-male. Duit banyok, tapi nok berok tak keno pau sokmo, dak lagi. Ning dunio taro tu yo. Make kenye, tido jenero, berok sedak. Pah tu tepak sedak sungguh, jannah, jannah, jannah dan jannah ialah syurga. Allahu Rabbi ya Karim. Masya-Allah, male ni, semangat kito male ni. Hok sungguh pening naik ke beto ni. Tapi semangat. Peka sedak nah peka ni ke. Sedak peka, masya-Allah. Ku tak pau yo betul-betul. Peka sedak, air telagi rapak, kipah kuak, kisi bek cung air sedak ni. Sabit kisi nok hak jarah kisi ni. Jange lala tok kisi pasal kerakong, ku sakit pingge. Ha, ni biaso bek musing ni sedak ni, alhamdulillah, masya-Allah. Buleh musing. Pado ore denga dio rato ate. Kalu biaso kisi kerakong, siap. Ni keno doh ni kisi molek-molek ni, ha. Allahu Rabbi ya Karim. Napok ni? Setelah daripado tu, neh. Ado dio mengupak kat aku tu. Yo tu geno budok ni kasa bunyi ni. Buke kasa, kasih. Neh, kito nok yo ni, piye ceramoh yo kito lah ni. Kito piye ceramoh, kito ni remah sungguh, kito wi sungguh, supayo nok wi sedar. Kito ngaja kitab rumoh, bek lain. Baco teboh, style lain. Kecek ore tuo, bek lain. Kecek nga we rung, bek lain. Kecek dok nga we gu, bek lain. Kecek nga tino, bek lain. Dio. Awak lah ni lain habih. Allahu Rabbi. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Napok ni? Napok Allah Rabbi, Allah Rabbi. Ya Allah, sayo pikir, ya Allah, ya Allah, berdoa, ya Allah. Ya Allah, Engkau buko pemudo, ya Allah. Ya Allah, Engkau buko hati pemudo, ya Allah. Wi nok gi sejik, wi nok wak ama, wi bantu agamo-Mu, ya Allah. Wi bersatu padu lah kapong, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Napok deh? Kelih kasa cerito. Hei, puok tino, jago tepak tido molek. Insya-Allah deh. Insya-Allah. Apo tu? Puok tino ni, kalu nok masuk syurgo, maye tingga. Poso ye putuh. Yang ketigo, toak suami, toak ke suami. Oi, ore tino solehah ni, masya-Allah. Tapi dunio hari ni lu, ore tino tak malu lo ni. Payoh solehah lah ni bek lu. Ore tino rama sungguh, tapi solehah tu tak ado. Payoh tino lah ni, Allahu Rabbi. Neh, penuh rama tino lah ni. Gapo tengok male ni, betino sajo ni. Keno bini duo, bini tigo buleh bedaoh. Insya-Allah deh. Insya-Allah sajo yo menakau. Neh, betino wekain. Ha, tu dio. Dio ngango taring tubik duo beloh. Allahu Rabbi. Napo gitu? Kamari ye. Hei, kito ore perempue, wi jadi solehah. Tino hari ni tok malu, tok malu. Lah ni jate pulo malu lah ni. Hei, lah ni tino tok jate deh. Aku nok pese sikik, minto maaf deh. Kito ni yo betul-betul, kito tekoh ceramoh napo bek gamok. Hok sungguh malu nge tino. Sabab tino mudo-mudo kalu jupo ko jale, jange tego, ku malu. Tino lah ni jupo ko bisi, ko jale nyo tego, ku malu ku. Kito malu sungguh. Kalu tuo-tuo tak apo, gigi duo putung nok cabuk, kulik kecut rambut telucuk, tak apo tu. Hok umur belah-belah duo lebih, jange tego, ku malu, ku malu. Kito be mudo-mudo. Nok bini bilo ku masuk mitok. Nok pakai jadi. Tok mboh ku wak lari. Nikoh pinoh wali. Saksi 100 hari. Menikoh free. Sopo se ku kena nge Tok Qadhi. Ha. Ai, dio ni. Ni gapo dio mai pai tu ke caro sarai sarak. Ore lah ni dio mai pai. 5 je tu dio mapuh nge pai yo lah ni. Hei, puok jate, puok betino mai keno yak. Belum daripado nok kato I love you, I love I dulu. Ni sikik I love you, I love you, I love you, you, you namo tau. Belum kito nok keluar I love you, ฉันรักเธอ. Keno ฉันรักฉัน, keno saye kito dulu. Ning I love you tu mudoh, keno I love I. Apo I love I? Dapat I. Ha. Lah, dunio luah ni masuk mulut aku, eh. Habih. Ha, kamari, eh. Hei, puok betino. Neh, taat suami, taat suami, taat suami. Pah kito ore jate, nafkoh, nafkoh, nafkoh jange tinggal. Nafkoh. Tapi ore tino kalu keno ทันสมัย kok lu nyanyo tok laki. Bini ทันสมัย, tok laki นักสมอง. Berapo? Ha, gano turun rung. Ore jate I love you, bini iPhone, ya nggo. Pade, ore betino pese bejangok, Allahu Rabbi. Nyo make, Allahu Rabbi. Neh, segenak cak. Nyanyo tok laki. Neh, wi sekada tutup aurat apo dok. Ni ikut timbul rung, nok beli belako. Ore bejual pun bejual jugo. Allahu Rabbi, nyanyo tok laki, sekerak murah, keno curi lah tu. Allah, diri ye curi demo. Luroh te babi, babi kaki duo, cepak tu sodok. Allah, nyanyo tok laki ni nok tu nok ni, jange samo sekali neh. Wi sekada wajib-wajib sudoh. Napo tu? Ni make-make teruk. Pah ore tino lah ni, make, Allahu Rabbi neh. Penuh dale mari. Hei, puok tino, luwe-luwe beli kain kape tu buleh mari. Beli kain kape tu buleh mari. Insya-Allah neh. Beli kain kape tu, nok molek bilik tido neh. Wak kain selimut mek kain kape. Pah tu di palo tu mek batu nese, tok palo so, tok kaki so. Wak namo lah almarhum. Ha, ai. Wak namo lalu, namo po wak itu doh. Ni bilik tido sero tok cobeng duo-duo. Palo so, kaki so. Allahu Rabbi, wak tengok ช่อง 3 co, wak tengok beyu so. Ha. Allahu Rabbi, mek batu nese, tok palo so, tok kaki so. Pakai selimut, mek kain kape doh. Pah tido mapuh pito ateh. Hai anu wi kaba ning dale kubur esok. Insya-Allah neh. Tu yang tigo. Dan yang keempat, yang terakhir, hei ore tino, kalu mu nok masuk syurgo neh, jago make ye, jago parak. Ore tino lah ni make, Allahu Rabbi, inna lillah wa ila liqa. Kito tok pake nyanyo ni. Dok lisih, kito kelik ceramoh male-male. Dok telisih ko jale, Allah Rabbi. Kade-kade jate limo tino sore. Gere keno dok ateh tu. Mutu haloh yo mutu. Nyo dok betokoh pah jate brek, brek, brek apak. Prr. Oh, gere tengok. Pah kito tok pake payoh. Nok tengok hare, tok tengok bazir. Ha. Payoh, payoh nok kiro. Mek kedoh nok tahu. Allahu Rabbi ya Karim. Hei, puok perempue, dunio mung seksi, akhirat sekso. Aku tengok sakit palo, kelik tido tok jeniro ingat dio molek, mek sumak dale kereto. Pade bodoh-bodoh. He puok betino, kalu ore jate dok begenong gi rato ko tu ko ni, yo takdok nok li ke mung. Takdok nok, dio nok sungguh gi maso mitok. Ni dio ore tino tok jago tubuh, wah diri ore baruk, wah nako ore baruk. Terosak pakai ke, rosak lah ni, takut pecoh. Terosak, cah terosak denga baruk, takut munoh. Pah gano mung tok baruk, tenggerai sungguh lah payah. Baruk ate, Allahu Rabbi ya Karim. Ni kade-kade ore tino laning, kelik male-male, pah mopok, pah mopok, tok kato apo mopok. Anok jate tok nok kecek, anok betino, kelik buko sebelah, duo belah male, tok kato apo. Kade-kade jate meh ta. Jate meh ta. Pah mopok tok no. Oh, saing molek deh. Pah molek esok memek pulo tu. Bodoh nah jala tu. He, jate betino jange harak. Jate denga betino ni supo denga ule denga sama. Ado apo lagi doh tok cicau. Tu jate denga betino sudoh harak lah. Kereto rung dulu, kereto rung baru tok serupo. Yo tepuh yo hidup doh pado becek tok nok start hari. Tu kereto jame lo ni. Tu jate denga betino, ore betino nok dok denga pone ke tok leh. Pah pone ku tok harak, tue nok apo lembek. Bede petani ado lah kain tu. Yo bede molek yo, pah peluru utik asli keduo tu. Tok habih-habih. Jadi yo peradak molek mano poh cayo lah. Leke bede mapoh dak kau. Allahu Rabbi ya Karim. Ning ore perempue, jagolah tubuh kamu. Ore tino lebih di peruk. Mengandung Nabi Muhammad, mari peruk. Mengandung para ulama, mari peruk. Ore tino tok kalo mati, ore semaye mayat, yo berdiri betul denga peruk. Jago peruk, jago make ye. Di hari ni, ambo mitok Allah ni, ikhlah hati ambo. He mudo-mudo, la ni yo timbo pek. Yo timbo lai. Pasal lagi gereng, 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 goreng mano tok reti sebuk. Gereng, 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 mano tok reti sebuk. Timbo po, timbo pek pun aja. Ore betino ni, hok mudo-mudo. Kalu sapo dio dok po gambar dale Facebook, kelubung tok paka, paka tange sikak, seluar ketak, pah tu jile lidoh, hanying tu tu. Hanying, hei. Jile lidoh. Kelubung tok paka, paka ketak. Selagi mano kito tok hapuh, ore dok tengok dale Facebook, selamo tu doso tok rak gi kito. Hapuh lah. Pah tu kalu jangok ingat Allah, tue muko lah. Nok tengok tok leh. Kening pelipe nok mapoh kening wak. Pah lecu Allah, pak cayo hijau merah putih star kuning lah lah. Allahu Rabbi, pah wak mucung, apo babi tu. Siap keno kelek beno tok gi siap lah. Keto duk mano weh siap. Ceroboh jago ceroboh. Tu dio ni. Ni jago apo? Pah la ni, ambo dok gamok puok mudo-mudo, yo berat. Hok tuo pun jadi jugok lo ni. Ore tuo jadi jugok, dio jadi TikTok, aku kira TikTok. Dok becok dale TikTok, takdok gamok. TikTok ni geletik takdok otok. Ko dok bedecok, takdok gamok, sebab ore keso, tok malu ke anok, umo doh banyok, molek take nge bajok. Pade nge sepo takdok otok. Kito ore tuo doh, kito doh 40 lebih tuo doh. Aku tak apo, 27 mudo lagi. Beda gagah แข็งแรง แข็งแรง ni. Pasal apo dio male ni, kalu kaki sejuk nok mati tu. Terjemah tok haba. Ha. Geno jenero tu. Hei, kenapo dah ni? Tu, mok doh, mok soh, gayah pina. Allahu Rabbi. Sapo dio kaki sejuk ni, nok mati. Aku panah mau anu. Piye boh ni panah lagi. Ni dio Allahu Rabbi ya Karim. Berhentilah jadi pelik-pelik dale pek dale po tu. Allahu Rabbi ya Karim. Berhenti hok pelik-pelik. Ore mudo ni tok leh doh, pah kito ore tuo. Pah kito ore jate tok laki keno pado tek bini. Bini wak namo po tok tahu. Pah timbo terosak timbo pek doh nah. Bini po ไข่เจียว mace lah ni. Nok wak apo pek takdok lah. ไข่เจียว muko tu lagi po telo dah. ไข่เจียว hari Senin ไข่ดาวจันทร์. Hari Selaso ไข่ดาวอังคาร. Hari Rabu ไข่ดาวพุธ. Ha. Hari Jumaat yo masok, ไข่ดาวศุกร์ masok yo tu. Telo semuo tok rak gi. Napok gitu? Ya Allah, ya Karim, bereh. Ni ore tino. Pemudi betino jago pakaie. Jadi solehah. Pakai masturo molek ore tino. Masturo, mastura. Napok mato duo, tue dak ita. Lek dale peruk besa, mugo terai. Allah Rabbi ya Karim. Napok tu? Tu yang pertamo. Nok berjayo dale kapung, nok bersatu padu dale kapung ni. Yang pertamo ialah pemudo keno bantu agamo. Pemudo keno bersatu padu, tu yang pertamo. Seje 40 doh. Maso lewak doh. Dan yang keduo, nok bersatu padu dale kapung. Yang keduo kito nok sapo ni? Ore kedebe, ore ado ตำแหน่ง dale kapung. He, นายก, รอง, เลขา, ปลัด, tok nebe, ผู้ช่วย, ปรส., อส., ชรบ, keno pikir agamo. Alhamdulillah, male ni, mujur doh ni, semuo segenap pihok pakak mikir agamo, tengok ni, masya-Allah kana. Kito nok ko ore kedebe, kito nok ko tok nebe, kito nok kepado ผู้ช่วย, kito nok ko ปรส., nok ko อส., nok ko ชรบ., nok ko tok mene, pakak mikir agamo. Dunio ni pakak mikir belako doh. Agamo ni jange tok mikir. Sebab apo jange tok mikir? Agamo ni hok kito belako. Buke hok tok ime, buke hok Nabi sore, hok kito belako. Pah kalu kito tok pakak pikir, sapo nok pikir? Yang pertamo pemudo, yang keduo ore kedebe, dan yang ketigo kito nok sapo dio ni? Paro alim ulamo, tok ime, tok kotik, tok bila, กรรมการ sejik, keno mikir agamo. Keno mikir bersatu padu, keno mikir demo ni. Tigo, dan yang terakhir untuk kito yang keempat ialah ore kayo. Sapo dio kayo dale kapung, Allah Taala wi duit banyok, apo sajo agamo perlu jange saye. Ni kedekuk, kupik, haluh, sepik, kerokok, hok tu lah lagu tu. Lalu nok buleh duit dio lu, payoh. Payoh. Tok ime mitok 100 ore wak molok. Tok wi. Tu lah piye masok wak puyuk. Nga puyuk denge, oi, lemoh. Berhentilah kedekuk. Kalu ore sesok tok apo, ore sesok. Kalu yo tok sedekoh, ado di zame Nabi. Yo kato, "Ya Rasulullah, aku miskin, aku susoh, tapi ku nok beramal denge sedekoh." Nabi kato gano? Mung sebuh ni, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Nok sedekoh duit kito takdok doh, sedekoh denge tasbih. Su terik nok tasbih kito malah tengok ore senyum, senyum denge sedekoh tok apo doh. Sedekoh denge senyum. Pah kito duit banyok, jange saye. Kalu nok molek, harto kito ni bagi tigo, seperti daging gerbe. Daging gerbe kito bagi tigo giye tok itu. Wak make segiye, tujeng cok atah giye, tujeng cok bawoh giye. Nyo tigo giye kok tu, bade sungguh. He, demo perhati ke dok? Kito gerbe nak tahu, tapi denge Tuhe tok rapak. Kito gerbe nak tahu, tapi takdok taqarrub kito nge Tuhe. Tujue kito gerbe tu nok gapo? Nok wi taqarrub denge Allah. Tapi kito gerbe nak tahu, tapi gano tok rapak denge Tuhe. Gano wak amal kito malah. Ning asbab gerbe kito kemungkine Tuhe tok terimo. Sebab apo tok terimo? Takdok wi ko ore, dok gomo dio. Dok jigok oleh paye nago. Ha ni dio ni. Tek gare pulo tu takut musuh. Kok gerbe tahun ning tok repe nok make lagi dok kene. Wak mengase. Ning dio ni. Napo lah tu? Ning hakikat kurban. Kemari harto kito bagi tigo. Lah mano bagi tigo? Wak make segiye. Anok cucu segiye. Untuk ugamo segiye. Sejik nok, wi. Tadika nok nok, nye saye. Tanoh kubur nok, wi. Masyarakat nok nok, wi. Pemudo nok bangun dale kapung, wi. Jange dio saye. Ning kade tok wi tu sudoh. Lete pulo. Hok ni ambo kato berat. Kito nok takut malah doh punggoh ore pulo. Nok takut tok amo doh, pah tu nok punggoh pulo. Allah Rabbi, sapo dio yang pikir nok takut? Masya Allah. Ore paling berat dale masyarakat, dio tu nok mikir nok takut tu doh doh, mikir nok punggoh pulo. Mikir nok punggoh. Sabe dio napok molek napok jayo, keno sokong, keno sokong. Ore kalu perangai nok punggoh, ki ado duo penyakit. Satu bedeki, yang keduo takabur. Pah sifat sapo ni? Sifat duo ni, sifat iblih. Sabe nok punggoh Tok Ade tu. Tu dio tu, iblih ni, yo bedeki nge Tok Ade. Yo takabur beraso lebih pado Tok Ade. Di situ yo mikir nok punggoh, buke mikir nok takut, nok bersatu dok. Kalu sete, dio mikir bersatu, dio pun dale syurgo kalu nge Tok Ade. Tapi yo mikir nok punggah, lepah dunio jatuh nerako sapa bilo-bilo. Ning Iblih laknatullah alaih. Sabab mudoh-mudohe sapa maso doh kito pakak pikir bersamo, kito nok masuk syurgo belako. Syurgo buke untuk ime, buke untuk tok khatib, buke untuk tok guru, untuk umat Muhammad seluruh dunio. Ning syurgo Allah Taala buat. Untuk puak kito belako syurgo ni. Sabab demo dok beda, dok beda ni. Sebab gapo? Nok tulung buh syurgo berabih. Kito tak tahe lah nerako ni. Kito nok syurgo Allah. Lalu tu, sapa maso kito mikir bersamo. Insya-Allah dah. Insya-Allah. Kelik male ni, mikir semula. Mikir. Hok mano kayo, korek-korek duit. Dekoh. Bini hok baloh ngan tok laki, kelik senyum male ni. Tok laki hok tahu duit bini, buko bek duit wi bini male ni. Insya-Allah ni. Kerekut. Bini tengok tok laki senyum. Kalu nok molek laki bini ni, maning tu maning sekali, so koci pitu ni koci selok ting. Buat bunoh nyelok. Maning sekali molek laki bini. Buruh gigi pakai so perayak molek laki. Sero apo sero. Nok molek dio. Piye bini nok buruh gigi wi tok laki tu lah buruh. Brrr, jatuh gi belau. Ha. Ambik boh semula buruh lah. Tak narak itu. Apa? Allah Rabbi ya Karim. Nampak ni? Habis itu, itulah wak kesimpule untuk kito pado male ni. Hei, mai kito bersamo-samo, kito pikir bersamo, kito renung bersamo, kito susoh lah dunio ni. Kito jang susoh lah, kito jang letih, kito jang pening, kito jang lah segalo-galo demi kito nok bersatu padu untuk nok jadi semuo manusio masuk syurgo. Nabi kito pikir hok ning sapa yo jang belako ni. Nabi jang lapa, jang letih, jang sakit, jang bedaroh, jang peluh, jang nok kato demo, jang segalo-galo demi nok bersatukan umat masuk syurgo. Ore dio pikir bersatu umat, cubo mace-mace. Nabi jang lapa, jang batu ikat perut. Nabi jang susoh, jang letih, jang sakit, jang taro, jang pening, jang nok kato, jang segalo-galo demi nok bersatukan umat buh dale syurgo. Demikie kito umat, sambunglah kijo Nabi. Pikir menyatu umat, menghalo ke syurgo Allah. Jange takut sakit, tok soh takut deme, soh takut susoh, soh takut segalo-galo. Yang takut, kito mati tak dapat reda Allah Subhanahu wa Taala. Ha, mako sayo tak melewatkan kalam. Demo tak nok dengar, aku tak nok bersaroh pun molek yo. Buleh pakak buku ni. Ha, cumo ambo minto maah lah. Sekiro di dale pemberie sayo ni ado silap, ado terkasar, ado tersinggung gapo sikit banyok, maah gati kat ambo. Maah dok? Kalu tak maah ku tak hala, ha, temu. Maah dok? Kalu tak maah ku tak hala, ha, samo deh. Tu dio nah. Ha, tu dio nah. Maah dok, maah dok kito ni? Maah, dio maah tak apo, hala, hala. Tu dio nah. Allahu Rabbi ya Karim, maah lah kat ambo neh. Ambo ni Allahu Rabbi neh. Ilmu tak dok sayo ni. Ilmu tak dok, ngaji tak banyok, cumo buleh sepatoh duo ni buleh kecek pakak sorak ramai-ramai, wi pikir sikit sebanyok untuk kito bersatu padu mikir umat untuk selamat akhirat. Sebab tu ambo mitok yo. Mitok ramai-ramai mano mari male ni tolong berdoa lah wi kat ambo, wi sihat, wi selamat, lepah tu wi ilmu berkat. Belah sikit, wi berkat. Sekerat, sejabe tapi timbe berat. Ha, tu dio. Hok tu kito nok tu. Sejabe tapi timbe berat. Hok kito tamboh kerat banyok tapi timbe tak naik. Ilmu banyok tapi tak biok ore panggil. Kito nok biok, nok biok, nok biok. Insya-Allah deh. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Kama di akhir sayo terimo kasih kepado Tok Imam, Khatib Bilal, dan terimo kasih sangat-sangat kepado ore jeput sayo mari. Neh, ha, dan sayo ni ore panggil semato-mato untuk ore Kapor Betong lah ni. Hok suruh ado ngajar lah ni. Kito berhenti ni. Tak royak kamu tak tahu. Kito yok lok pak lain mari sini ni. Tahu lagi? Tahu dah, aku royak dah, kamu tahu. Ha, betul. Ni royak tak tebai mari ni. Alhamdulillah ni. Ha, sebab tu, ha, apo namo ni? Doalah ke sayo dan sayo terimo kasih kepado ore jeput sayo mari, kepado Imam Khatib Bilal ke masjid, kepado Tok Nebe, masya-Allah, ผู้ช่วยผู้สอน dan ceroboh semuo. Hok dok jago mutu werung pemuda-pemudi semuo hok mano mari male ni, terimo kasih sebanyok-banyoknyo. Dan daripado banyok kapung yang mano mari, terimo kasih, terimo kasih. Neh, terimo kasih sebanyok-banyok. Ha, dan sekiro ado tersinggung, ha, maah. Mako ambo pun akhir kalam dengan kato wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ha, lepah tu satu lagi belum doa. Male ni male sejaroh. Neh. Ore duk tengok dale live suk pun ado male ni. Male ni paling rama sekali. Sapa 4700 male ni. Ni berkak betong, berkak, berkak. Neh, ha, Masya Allah. Neh, mudoh-mudohe kito dapak kongsi ilmu bersamo, dapak selamak dunio akhirat. آمين يا رب العالمين. Neh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم اجعل في آخر كلامنا من الدنيا من قول لا إله إلا الله. اللهم أظلنا تحت ظل العرش يوم القيامة. اللهم ثبت أقدامنا على الصراط. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم منا، تقبل يا كريم. أستغفر الله العظيم. Ya, alhamdulillah, pihak majlis ucap terima kasih, ribuan terima kasih kepada Bapak Zainuddin yang dilaksanakan oleh Bapak Zainuddin yang sempat beri satu ceramah ilmu, beri kepada tempat kita, Pandangan Batu pukul 9. Masuk game dah. Masuk. Dia nampak ke dah? Kena ni buat ni. Oh, iya. Pernah kat laki boleh? Kalau nak ambil video ya kat laki. Oh, boleh. Boleh. Pasal buat video buh nasi je. Ni dia.